ole tuna chuan mihring nuna hian mun ruak he khovel thil tena an hno kha thei reng lo thil pakhat chawin a hno kha thei nun ti thlamuang song thei tu pathian thu tawi ngai tua ho na kan lo nei anga buina kan nun ruak min luak kha sak tu atan pathian thu chherna lo nei ang sam number pathum na changa thu hi kan chiarange keizong kamu chu kalau mu hil ta a ka han har le a lalpa chuan mi lo chel reng thrin ani awan thlamon thlak em pathianin a thu kan chiarte mal som ro se muthil thei hi thil hlu tak ania pathianin muthun le tho hun a siam thlap mai te hi science thiamna lama tang po in a tha em ani kan mutlana kan taksa alo siam that dan zong mi thiam ten an soi phei hi chuan ngai nom hi atlinga ma se kong sang awangin muthil that thei lo chang kan nei fo thin ani mihring te chuan nuna harsat na min timu hil tha thei lo tu chi sang kan tong thin ani a then chu hrise lo na wang te po in ani thei helai thu hi moi hle in lang ma se arilin athu khop mai samjiak tu le lalpa in kar in lai chin na thatak chu atar lang ani lalpa in nga that zia te lalpa chol ha dam thlak zia lalpa chol a ha dam thlak zia te chiang takin hriat thiam tira samjiak tu ang hian lalpa in ngat nun du om le ha dam kan nei theu hi avan poimo em mani lo in zo tila samjiak tu ang hian lalpa in ngat nun du om le ha dam kan nei ve em le mani theu kan in zot don nia pathianin a thu kan chiar le kan ti rik te mal som ro se amen